À propos de Last Hillbilly, Thomas Jenko et Diane Sarah Bousgarou, 2020, par Catherine Andrieux. Le champ voilé des poussières blanches. Il y a dans ce poème l'odeur lente de la cendre quand elle ne veut plus s'éteindre. Un poème fleuve en guenilles qui marche dans la glaise, face caméra, sans lever la tête. Anne Barbus ne filme pas, elle dévoile. Non pas le film, mais ce qu'un poème peut révéler dans l'ombre du film, par l'ombre du film, à travers le grain du récit, rugueux, infime, réel. C'est un poème ethnographe qui pose la voix sur la bande son du silence. Pas un silence vide, un silence qui a des poumons, une mémoire et des cerfs morts dans la gorge. Elle écrit la figure mythique, non pas de Hillbilly en tant que cliché social, mais de la voix, celle qui entame l'incantation. Celle qui amorce le film, qui incante le film, comme une prière païenne au Dieu sans visage de la désolation. Ce n'est pas un homme qu'on regarde, c'est ce qu'il reste d'un monde qui ne sait plus s'effacer proprement. Il faut un chiffon, alors, pour ôter la poussière des têtes empaillées. Il faut ce regard exact, impitoyable et tendre, celui qui dit « voici l'enlisement ». Anne Barbus nomme ce comté, ce qu'on oublie d'écrire, que parfois la poésie se terre dans des paysages qui n'en veulent pas. Elle se cache dans les replis des femmes obèses, les gestes vides des enfants, la parole avortée de l'homme alcoolique. Elle est là, tenue vivante, par une syntaxe haletante, discontinue, qui saute d'un mot à l'autre, comme on saute d'un caillou à l'autre pour ne pas tomber dans le fleuve. Mais parfois on tombe, et là encore, on reste habillé. Elle dresse un théâtre d'effondrement, non pas dramatique, mais tenace, insidieux, saturé d'ennui et de poussière. Elle travaille le cliché non pour l'illustrer, mais pour le percer, en faire suinter ce qui résiste. La maison s'étendra-t-elle? Cette question, suspendue, n'attend pas de réponse. Elle est le poème. Ce n'est pas l'Amérique que nous visitons, mais la langue qui tente de la cerner, sans l'enjoliver, sans la réduire. Ce sont des mots qui bâtissent la maison qui ne s'étend pas. Ce sont des voix qui hurlent en haut de la colline et n'obtiennent en retour que l'écho ou bien rien. Un poème ici devient l'équivalent d'un regard, non un regard qui juge, mais qui sait, qui voit que même les enfants paraissent vieux, que les blancs peuvent aussi être minorité, et que l'Indien est devenu métaphore d'un effacement plus large, plus blanc, plus flou. Le réel est là, brut, mais la voix poétique l'habille d'un doute. Joue-t-il? Ne joue-t-il pas? Vivent-ils? Font-ils semblant? Et le fleuve, lui, regarde. La poésie d'Anne Barbus ne dit pas « je », elle dit « il », elle, là-bas, le carré d'image, le chiffon, la lenteur. Elle compose avec des rebuts, des restes, des hésitations. Elle élève un chant discret entre chronique sociologique et murmure rituel. Et dans ce chant, un western à rebours, un monde qui s'efface en couleur délavée, un fusil tenu par une jeune fille qui n'a plus d'Indien à viser, seulement le vide. C'est un poème de disparition, et pourtant il reste.